noj nceb tuag yuav luag tag tseg. Nyob zoo thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nyob rau hmo no peb los sib cog piav txog ib zaj dab neeg tshwm sim nyob rau xyoo 1980 tawm ntawd. Zaj no nws kuj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus nyob rau sab Nyab Laj teb uas yav qaum teb ntawd. Tos tej laus ib txwm hais tias noj nceb yuav tsum taug cav no muaj tseeb tiag tiag li. Yog koj tsis taug tus cav yuav tsis paub tias cov nceb tuaj qhov twg tuaj. Koj tsis ua zoo saib ib chim mus de tau tej niag ntoo uas noj tuag ntawd cov nceb los noj ces kawg tuag tag tsev xwb. Thaum ntawd nyob rau sab Nyab Laj teb yav qaum teb ntawd tej zos yeej tsis muaj npe li. Tej zos ntawd ces lawv tsuas muab hu raws lub hav, yam lub kwj ha no ces tis lub npe li no, lub kwj ha no ces tis lub npe hu li no. Lawv tsuas hu tias lub hav no yog hav Thab Noj, hav ub hav no, hav npua teb, hav nyuj hav twm los muaj tag nrho li, tsuas tis raws tej tsiaj tej txhu xwb. Ces nyob rau hauv lawv lub hav lub zos Thab Noj ntawd lauj, kuj muaj thaj tsam li tsib rau yim, tsib rau lub qhov muag tsev ntawd thiab. Nyob rau sab Nyab Laj teb yav qaum teb ntawd ces tej liaj tej teb tej hav ntawd muaj muaj pob zeb pob tsuas li. Ces ib lub hav tsuas nyob thaj tsam li plaub tsib yim yus cov kwv tij ntawd xwb, twb tsis tshua muaj yuav txawv xeem li. Ib lub hav twg yog nyob coob tshaj plaws yog nyob ntau thaj tsam li 10 lub qhov muag tsev mus rau 15 lub qhov muag tsev xwb ces yog coob kawg nkaus li lawm. Ces nyob rau lub hav no lauj, thaum no txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Nyiaj Toog no. Yawg Nyiaj Toog no nws kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 mus rau 48 xyoo ntawd. Nws kuj muaj ob tug tub peb tug ntxhais. Nws ob tug tub, tus tub hlob kuj yuav poj niam kuj muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Ces thaum no Nyiaj Toog tus tub hlob nws kuj tawm tsev, tab sis cov laus thaum ub tawm tsev ces tsuas yog tawm tsev xwb, yeej nyob ti ti qab vaj tsib taug, tej thaum los kuj ua vaj ua tsev koom ib tug kwj tsev los kuj. Ces thaum ntawd Nyiaj Toog tus tub hlob kuj tawm tsev lawm, kuj tshuav Nyiaj Toog tus tub ob ntawd. Nyob li rau ntawm peb tus ntxhais ces ib tug kuj mus muaj neej lawm thiab, tshuav ob tug ntxhais nrog rau tus tub thib ob ntawd, lawv tseem nrog Nyiaj Toog nyob ua ke. Ces lub sij hawm no lauj, yaj yeeb muaj muaj nqis tas zog li. Ces cov neeg yeej ua ris ntws mus ua teb yaj yeeb rau puag pem tej kaum roob puag pem tej qab tsua, mus xaiv lub roob twg pos huab nti av dub nciab ua li cov laus hais, khawb peb hlau rov qab muab av txhub puv nkaus lub qhov li qub mas thiaj yog av zoo. Thaum no cov neeg ua npoj ntws os mus nrhiav teb ua yeeb. Ces Nyiaj Toog txawm hais rau Nyiaj Toog tus tub thib ob ntawd, kom tus tub ntawd thiab nkawd tuaj mus nrhiav teb es yuav cog yeeb ntawd. Ces hnub no Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub thib ob ntawd, nkawd txawm tuaj mus nrhiav teb yeeb os. Nkawd tuaj mus ib tav su kev yeej deb kawg nkaus li, mus dhau plaws lawv tej teb yeeb uas lawv ua ua ntawd dhau plaws deb tshaj plaws li. Mus txog lub roob no, pos huab nti av mas dub nciab ncoos xwb, ntxim li cog yeeb mas yuav zoo kawg nkaus li, khawb peb hlau rov qab txhub av voob tag nrho lub qhov lawm ntag. Ces thaum ntawd Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub ob ntawd, nkawd txawm mus luaj tsuag tsuag, txawm mus hom tsuag tsuag teb tag. Ces thaum no nkawd txawm rov fo rov qab los tsev, los hais poj niam thiab hais cov ntxhais thiab hais ob tug muam ntawd npaj tsuag tsuag pam vov chaw puag, tuav tsuag tsuag txhuv thiab, es npaj yuav tuaj mus luaj thaj teb ntawd xyoo no yuav cog yeeb. Ces nkawd los txog tsev npaj tsuag tsuag pam vov chaw puag los ntaus tsuag tsuag txuas tsuag tsuag tauv ntawd. Ces kuj npaj thaj tsam li ob peb hnub ntawd kuj tiav kiag lawm lauj. Ces thaum ntawd lawv txawm muab kiag ncauj kev rov qab tuaj mus luaj thaj teb ntawd. Lawv tuaj mus txog plaws thaj teb ntawd, pos huab nti nag tshauv mas koj sim xwb, av mas dub nciab ncoos li. Ces thaum no lawv txawm pib luaj thaj teb ntawd na, lawv txawm pib luaj tsuag tsuag peb plaub tsib hnub ntawd kuj luaj tau kiag thaj teb ntawd lauj. Ces thaum no lawv mam tig lees rov qab los ua lub tsev teb. Nyob rau ntawm lawv thaj teb ntawd ces nram qab yeej muaj ib rab kwj ha yeej tawm deb laus lug li, yeej muaj muaj qav tas zog li thiab. Ces lawv txawm mus hom kiag qhov chaw ntawd ua lawv lub tsev teb. Lawv yeej txiav cov ntoo luaj ncaj npab luaj tsu coj los ua ncej tsev, xov mas xov cov ntoo mas luaj plab hlaub lub qaum hauv caug ntawd xwb. Vim rau qhov lub neej thaum ntawd mus ua liaj ua teb deb deb li no mas ntshai ntshai tsiaj qus tsiaj pom tsiaj phem ntawd thiab. Ces lawv txawm txiav cov ntoo lub qaum hauv caug lub qaum hauv caug cov los xov lauj. Thaum no lawv luaj teb tag lawv ua tsuag tsuag tau kiag lub tsev teb lauj. Lub sij hawm no yog lub niam cai 1 hlis ntuj mus rau 2 hlis ntawd. Lawv luaj teb tau tag tsis tau zoo hlawv ces lawv txawm muab kiag ncauj ke rov qab los mus tsev. Ces thaum no lawv txawm muab ncauj ke los mus tsev os, los mus nyob twb tau thaj tsam li ib hlis tawm yuav mus muaj ob hlis ntawd, twb nce txog yav plaub hlis yuav nce rau lub tsib hlis twb yuav txog lub caij ntuj nag no. Ces thaum ntawd yawg Nyiaj Toog txawm hais rau Nyiaj Toog poj niam hais tias, npaj ib qho txhuv noj thiab, es Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub nkawd yuav tuaj mus hlawv teb. Ces txog kiag lub caij ntuj nag thiaj li tau mus cog cov yeeb ntawd, txawm hais li ntawd rau Nyiaj Toog poj niam. Ces thaum ntawd Nyiaj Toog txawm hais kiag Nyiaj Toog tus tub ob ntawd los kib tshuaj phom nkig nkuav ib leeg ib rab phom, los kib tshuaj phom tuav keb tuav tshuaj, txiav mos txwv es yuav mus thiab tau yos hav zoov tua tsiaj tua npua teb tua kauv tej ntawd. Rau qhov npua teb deb deb li no yeej muaj muaj tsiaj hav zoov, yeej muaj muaj npua teb muaj kauv tej, qaib qus mas tsis hais li, yam plig plig plwg plwg xwb. Ces thaum no Nyiaj Toog poj niam txawm los tuav tsuag tsuag txhuv, Nyiaj Toog tus tub los kib tsuag tsuag theem, tuav tsuag tsuag tshuaj. Ces npaj tsuag tsuag ib hnub tiav vog lauj. Ces thaum ntawd Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub nkawd pw kiag ib hmos, tag kis kaj ntug qab nyuam qhuav pib quav kiag thaj tsam li 4 moos tawm yuav mus rau 5 moos ntawd xwb yeej tsis tau pom kev hawm. Nyiaj Toog tsa kiag Nyiaj Toog tus tub sawv tsees los ib leeg ib teg tsau taws tsaus tuaj mus ntag lauj. Nkawd tuaj mus mus ib pliag pom kiag kev, ces kuj tuaj mus dhau Hmoob tej zej tej zog lawm thiab. Ces thaum no Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub nkawd tuaj mus nkawd ob leeg xwb, yeej maj mam tuaj maj mam yos tsom ub tsom no, saib ub saib no taug kev tuaj mus. Kuj tuaj mus tau yuav luag ib me nyuam tav su, twb thaj tsam li 2 moos tawm rau 3 moos ntawd thiaj tuaj txog rau tom teb. Yog tias tuaj sai sai tuaj ncaj nraim xwb, tuaj txog rau tom Nyiaj Toog thaj teb ces nws kuj mus thaj tsam li 11 moos tej ko kuj txog rau tom Nyiaj Toog thaj teb lawm thiab. Tab sis nkawd maj mam tuaj maj mam yos taug qab kev qaum kev tua nas tua noog taug kev, ces nkawd tuaj mus txog rau tom Nyiaj Toog thaj teb ces twb thaj tsam li 3 moos tawm ntawd lawm. Ces hnub no nkawd tuaj mus txog nkawd kuj tsis hlawv teb thiab. Ces nkawd txawm pw ib hmos rau tom teb txog yav tag kis ntawd. Yav sawv ntxov ntawd nkawd kuj mus yos tua nas tua noog tua me qaib qus, kuj tua tau tus nyuag puav npua teb thaj tsam li ob cheeg rau peb cheeg ntawd thiab. Ces thaum no nkawd los txog yav thaj tsam li 12 moos ntawd, ces nkawd txawm tig los tso rau nkawd thaj teb os, mas tsis paub hais li lauj, coob leej ntau tug. Nej cov mus yug rau sab txawv teb chaws nej ntshe nej twb tsis paub txog qhov hlawv teb lawm. Hlawv teb mas tsis paub hais li lauj, nplaim mas cig liab vog mas tawg plhij plhij plhoj plhoj, me xyoob tuam tswv me xyoob plhaub qe mas tawg plhij plhij plhoj plhoj puas tam li foob pob tawg xwb lauj. Nplaim taws mas cig mas yam txij ib nta ib nta ib nta ntoo mas daj rhuv daj rhuv li xwb. Koj hlawv koj sab no xwb ib pliag nws muaj peev xwm txais kub mus rau sab puag tim tej li lawm. Yog leej twg nyob rau pem qaum teb mas ntshe twb kiag tsis yeej. Me nab me ntsaum me qav, me taum cob laub me taum qe nyob pem hauv ntej kub hnyiab tuag tag li. Nyiaj Toog nkawd thaj teb nkawd hlawv yeej kub tau zoo kawg nkaus li, kub tau dub dub tas tas zog li twb tsis raug tias yuav mus them teb li. Nkawd hlawv kiag thaj teb kub thaj tsam li 2 moos tawm mus rau 3 xuab moos ntawd xwb, ces thaj teb kub tag nrho, tshuav tej nyuag hauv paus ntoo loj loj ntawd ces ncho ncho pa, tej nyuag cav ntoo loj loj ces ncho ncho pa, pom ncaig liab vog rau ub rau no xwb, thaum cua tshuab mas pom tib kuag pa taws ya auv niab rau pem rau nrad xwb. Ces thaum no Nyiaj Toog nkawd hlawv teb tag lauj, twb thaj tsam li 4 moos rau 5 moos ntawd, saib thaj teb mas yeej dub nciab rau puag pem ib nta roob lawm. Nyob rau ntawm Nyiaj Toog thaj teb nyob rau pem hauv ces muaj ib lub qab tsuas na, lub qab tsuas no muaj ib lub pob zeb ntxoov nyos los uas yuav thooj lub qab tsuas kuj tsis yog qab tsuas thiab. Thaum los nag mus nyob rau hauv ces kuj tsis ntub nag thiab, muaj muaj nas ntsoog li lub qab tsua no. Thaum uas tsis tau hlawv teb mas yeej muaj muaj kab nas ntsoog du lug chaw qab tsua li. Ces saib lawm pem os, pom tej pob zeb pas taws txhiab txhiab dub nciab los kuj muaj. Ces thaum no ntuj twb pib yuav tsaus, twb 4 moos nyuj rau 5 moos lawm. Ces Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub nkawd txiav txiav txim siab pw ib hmo ntxiv rau yav tag kis mam li los mus tsev. Ces thaum ntawd nkawd txawm pw ib hmo ntxiv rau yav tag kis ntawd, nkawd txawm muab kiag ncauj ke rov qab los mus tsev. Nkawd txawm rov qab los mus tsev os, los mus nyob twb mus rau lub niag 6 hli mus rau 7 hli ntawd, ces twb muaj ntuj nag tsum tsawv tsum tsawv twb zoo zoo cog pob kws cog me dib me taub me nplej lawm. Lub caij no los kuj yog lub caij zoo zoo cog yaj yeeb li thiab, tab tom los los nag tshauv cog mas ntxim ntxim tuaj li. Ces thaum ntawd Nyiaj Toog thiab Nyiaj Toog tus tub thiab Nyiaj Toog poj niam thiab Nyiaj Toog ob tug ntxhais ntawd, lawv txawm muab kiag ncauj ke rov qab tuaj mus cog yeeb thiab cog me ntsis dib thiab cog lub puas pob kws rau tom thaj teb ntawd. Ces thaum no lawv muab kiag ncauj ke rov qab tuaj mus os, lawv tuaj mus ib tav su thaj tsam li 11 moos tawm ntawd lawv kuj tuaj mus txog rau ntawm Nyiaj Toog thaj teb thiab. Cov poj niam cov ntxhais saib mas thaj teb mas kub du lug yeej tsis raug them li, zoo siab twb ywm hauv siab hais tias xyoo no lauj yuav tsis raug sab yuav tsis raug them teb lauj, kuj zoo tag npaum no, ces khaws cog xwb. Tej hauv paus xyoob tej ces twb pib hlav me nyuam kaus xyoob me nyuam kaus ntsuag ntsuab vog ntsuab vog lawm thiab. Ces thaum no Nyiaj Toog lawv tuaj txog, lawv txawm npaj tsuag tsuag chaw pw cheb tsuag tsuag lub tsev teb. Hnub no lawv txawm mus cog tsuag tsuag me ntsis yeeb. Ces thaum no lawv txawm cog tsuag tsuag tau yeeb rau thaj teb ntawd tag, cog tau me ntsis pob kws thiab cog tau me ntsis dib me ntsis taub rau ntawd. Lawv kuj cog tau plaub tsib rau hnub ntawd ces kuj cog tiav log thaj teb lauj. Ces thaum no kuj muaj muaj me nyuam kaus ntsuag, kuj muaj muaj me nyuam kaus xyoob kuj fab fab lawm thiab. Ces lawv txawm mus ntshua tsuag tsuag ib hnub cov kaus ntsuag kaus xyoob ntawd tag nrho. Ces thaum ntawd lawv txawm muab ncauj ke rov qab los mus tsev. Lawv txawm los mus nyob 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 twb txog lub niag 9 hli yuav mus rau 10 hli ntawd, tej pob kws twb tuaj txi duav txi duav tsum tsawv, yeeb ces twb tuaj txi qaum hauv caug qaum hauv caug lawm thiab. Lub niag caij no los kuj los los nag tshauv li. Tej teb los kuj fab fab tag kab tag kev li thiab lauj. Ces Nyiaj Toog txawm hais rau Nyiaj Toog poj niam hais tias, Ub, peb twb los tau ob lub hlis tawm no, tej zaum peb cov teb yeej fab fab lawm. Ces txawm hais Nyiaj Toog poj niam npaj tsuag tsuag me ntsis txhuv, npaj pas vov chaw puas thiab es lawv rov qab tuaj mus dob cov yeeb thiab dob me ntsis pob kws ntawd. Ces thaum no Nyiaj Toog poj niam npaj tsuag tsuag txhuv noj, npaj tsuag tsuag pas vov chaw puas, hais kiag ob tug ntxhais rau Nyiaj Toog tus tub thiab, lawv muab kiag ncauj ke rov qab tuaj mus. Lawv tuaj mus txog tom teb saib kiag, yeeb mas tsis paub hais li lauj, zoo dub nciab ncoos xwb. Pob kws zoo zoo, pob kws twb txi neeg qaum hauv caug txi dua ntawd lawm. Dib ces twb pib ua qhuav nas, twb txi lub puas lub puas dib luaj ncaj npab lawm thiab twb de tau los noj lawm. Ces thaum no Nyiaj Toog saib kiag thaj teb, ub, yeeb zoo kawg nkaus li, tab sis kuj fab kawg li thiab, yeej fab fab tej hauv paus xyoob tej hauv paus ntoo ntawd. Ces hnub no Nyiaj Toog lawv tuaj mus tu tsuag tsuag lub tsev teb ntawd, kho tsuag tsuag lub tsev teb ntawd rau. Lawv kuj dob ib nyuag me nyuam tav su teb thiab. Ces Nyiaj Toog nws txawm hais rau nws poj niam hais tias kom nws poj niam thiab tus tub thiab ob tug ntxhais ntawd lawv dob tsuag tsuag teb. Puag ta thaum lawv tuaj yuav txog ntawd nws qaib qus tsaug tsaug puag pem luag teb pem tuaj, es nws muaj ib nyuag nyas mus saib seb puas pom chaw qaib qus pw. Yog pom no, nws saib tua puas tau tus puav qaib qus rau lawv ua hmo no. Ces Nyiaj Toog txawm khaws nkaus phom thiab txawm mus rau pem qaum teb lub qab pob tsuas pem. Raws li hais Nyiaj Toog hais tias, Nyiaj Toog mus txog pem lub qab pob tsuas pem, Nyiaj Toog yeej pom cov nceb ntawd lawm no. Cov nceb yeej tuaj rau lub qab pob tsuas li. Cov nceb mas dawb mos nyoog, yeej ntxim ntxim noj li, tab sis nyuam qhuav tuaj peb plaub lub ntawd xwb. Ces Nyiaj Toog kuj mus nyas tua tau ob tug me nyuam ntsuag qaib qus nqa los rau lawv ua hmo thiab. Ces hmo no Nyiaj Toog kuj nqa tau ob tug me nyuam qaib qus ntawd coj los rau lawv ua hmo thiab. Tab sis nyob tau nws kuj tsis qhia lawv tias nws pom cov nceb ntawd nyob pem lub qab tsua pem, nws kuj tsis qhia li cas rau lawv thiab. Ces thaum no lawv twb dob dob teb os, los txog yav peb plaub hnub ntawd, lawv twb dob teb txog nrab twb dhau nrab tsuj tshav lawm. Ces zaum no hnub niag no kuj yog ib niag hnub los los nag tshauv yeej tsis zoo dob teb li. Ces hnub no Nyiaj Toog lawv txawm tsis mus dob teb, lawv txawm nyob hauv tsev teb xwb vim tias nws los nag tshauv kom sis kom sis ces tsis zoo mus dob li, mus dob ces ntub ntub tib neeg tag tag zog li. Ces hnub no lawv txawm so ib hnub no. Ces thaum no Nyiaj Toog nws txawm nqa rab nyuag phom thiab nws txawm hais tias, Ab, yog peb tsis dob teb li no ces kuv mus yos seb puas pom qaib qus, nws txawm hais li ntawd. Nws txawm mus yos taug tej ntug teb tua nyuag nas ncuav, tua nyuag nas tuaj hauv pab zib tsawb ntawd. Ces kuj tua tau tus nyuag puav nas ncuav thiab. Ces nws txawm rov qab los rau nram tsev teb, nws txawm nyob nyob ib pliag twb txog thaj tsam yav li 4 moos yuav nce rau 5 moos ntawd, thaum no kuj tu nag lawm thiab. Ces txawm hnov qaib qus nce chaw pw ces txawm quaj quaj puag pem lub qab pob zeb lub qab taw tsuas pem tuaj dua. Ces Nyiaj Toog txawm nqa rab niag phom thiab rov qab mus nyas mus zov qaib qus pem. Nyiaj Toog mus txog rau pem lub qab pob zeb pem os, saib ua cas cov nceb ntawd tuaj ntau dawb mos nyoog li ntag, zoo nkaus li muaj tib neeg tseb li ntag, yeej mos nyoog dawb vog li, ntsia mas ntxim qab kawg nkaus li. Tab sis cov nceb ntawd yeej tsis muaj ib tug kab ib tug muv ntsauv li os. Raws li cov laus hais, yog koj mus pom cov nceb twg tsis muaj kab tsis muaj muv ntsauv, tsis muaj kab noj cov nceb ntawd, tej zaum yeej noj tsis tau na. Rau qhov Nyiaj Toog cov nceb Nyiaj Toog pom no dawb mos nyoog tab sis tsis muaj ib tug muv ib tug kab noj li. Ces Nyiaj Toog kuj mus zov zov tau tau ob niag qaib qus thiab. Nyiaj Toog los txog ntawd Nyiaj Toog txawm tias, Ab, cov niag nceb no mos tag npaum no, sim de kiag ib tsuag coj mus hau kua tsuag haus sob. Nyiaj Toog txawm xav li ntawd. Ces Nyiaj Toog txawm de tsuag tsuag cov nceb ntawd, muab kiag daim nplooj tsawb los qhwv nkaus tau ib pob loj tsawv ntag os. Ib pob kuj muaj thaj tsam li 1 kis lus tawm mus rau 2 kis lus ntawd. Ces thaum no Nyiaj Toog nqa pob niag nceb thiab nqa ob niag qaib qus los. Nyiaj Toog los txog rau nram tsev teb, Nyiaj Toog niag poj niam tab tom ua hmo ntawd, Nyiaj Toog niag tub ces kuj mus pw lawm, ob niag ntxhais los kuj pw lawm thiab. Lawv lub tsev teb mas yeej loj huaj sim tsuas tsawv thiab. Lawv kuj ua peb niag lub txaj, ob niag ntxhais pw ib lub, Nyiaj Toog niag tub ces pw ntawm qab cub, tej thaum pw lub txaj los kuj pw, tsis pw ces pw ntawm qab cub. Nyiaj Toog poj niam thiab Nyiaj Toog nkawd pw ib lub. Ces thaum no Nyiaj Toog poj niam tab tom ua hauj lwm fab fo ua hmo. Nyiaj Toog txawm nqa ob niag qaib qus los pov rhees rau nws poj niam kom nws poj niam muab niag qaib qus ntawd tseev ua hmo. Ces Nyiaj Toog txawm tias, Ub, kuv de tau ib niag teg nceb no mos kawg li koj niam lauj, kuv saib mas ntxim qab kawg. Nyiaj Toog poj niam txawm tias, Ub, es koj de qhov twg los? Nyiaj Toog tias, Ab, de pem qaum teb, de puag pem qaum teb pem xwb. Txawm hais li ntawd, tsis qhia tias de pem qab pob tsuas qab taw tsua pem thiab, tias de pem xwb. Ces thaum no Nyiaj Toog poj niam txawm muab niag qaib qus ntawd tseev tsuag tsuag, Nyiaj Toog poj niam txawm tias, Ab, koj txiv, cov nceb no cia tag kis sawv ntxov peb mus hau kua tsuag kab. Nyiaj Toog poj niam txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Toog niag txiv tias, Ab, kav liam koj xwb las, saib koj ua tau li cas peb noj li ntawd xwb. Nyiaj Toog txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Toog poj niam txawm muab cov niag nceb ntawd khaws cia, txawm muab niag qaib qus ntawd tseev tsuag tsuag ua rau lawv noj. Hmo no lawv noj tsuag tsuag, hmo tag lawv txawm pw ib hmos. Tag kis ntawd ces ntuj kuj kaj, nag kuj tu. Ces Nyiaj Toog poj niam sawv tsees los txawm los muab cov kua qaib qus ntawd rhaub tsuag tsuag, muab cov nceb tsaug tsuag tsuag coj los hau kiag xyaw cov qaib qus, cov kua qaib qus ntawd. Ces thaum no Nyiaj Toog hau tsuag tsuag cov nceb xyaw cov kua qaib qus ntawd siav kiag lawm, ces txawm rauv tsuag tsuag mov thiab tsa tsuag tsuag Nyiaj Toog thiab tus tub thiab ob niag ntxhais los sawv los noj mov es lawv yuav mus dob cov teb ntawd no na. Ces thaum no raws li Nyiaj Toog hais, Nyiaj Toog poj niam haus ib kaug cov kua nceb ntawd ces hnov muaj ntsis iab, ces nws txawm mus nqa peb nus los rau ntau ntau rau kom qab zib no na. Ces Nyiaj Toog mas yeej nyiam nyiam noj kua txob li os, ces Nyiaj Toog niag tub thiab ob niag ntxhais tsis noj li. Ces Nyiaj Toog pheej noj pheej muab cov nceb ntawd ntsis kua txob, pheej noj pheej muab cov nceb ntawd ntsis kua txob. Ces Nyiaj Toog ob niag tub thiab Nyiaj Toog niag ntxhais thiab Nyiaj Toog poj niam lawv noj, lawv pheej tias, Ab, cov nceb no muaj ntsis iab los sis cov kua no muaj ntsis iab ne no, lawv pheej rau peb nus rau, rau peb nus rau. Ces lawv noj noj los tshaib tag, ces twb thaj tsam li 7 moos yuav mus rau 8 moos ntawd. Thaum no lub hnub twb pib tawm liab tsus liab tsus, hnub tab tom nrog Huab sib laum sib laum ib pliag hnub tawm ib pliag hnub tsis tawm. Lawv noj tsuag tsuag mov tas os, Nyiaj Toog ntho nkaus hlau yuav mus ua teb no ces hnov taub hau kiv pes leem taub hau kiv pes leem. Nyiaj Toog poj niam yeej hnov ib yam li ntawd thiab. Nyiaj Toog ob niag ntxhais ces yeej hnov kiv pes leem kiv pes leem ces mus pw rau ntawm lub txaj qhua. Ho Nyiaj Toog niag tub ces thaum noj mov tas nws thiaj li mus tso quav no. Ces thaum ntawd nws mus tso quav no, ces raws li lawv hais ntshe nws mus tso quav ces yuav nceb tau thaum ntawd nws noj tag nws mus tso quav ntshe huam thaum na, ces nws ua tsis yeej ua tsis tswm ces nws cia li tuag rau tod lauj. Ces Nyiaj Toog niag tub mus tso quav ces txawm tuag rau tom chaw tso quav li lawm. Ces Nyiaj Toog ob niag ntxhais os pw pw ntawm txaj qhua, ntuas ua iam ua iam. Nyiaj Toog saib zog Nyiaj Toog poj niam ntuas ua iam ua iam, Nyiaj Toog ces taub hau kiv pes leem kiv pes leem xwb tsis ntuas li. Ces Nyiaj Toog niag ntxhais os ua iam ua iam ntawd hais tsis tau lus, qhov muag mas daj tag. Nyiaj Toog poj niam los ntuas ua iam ua iam ntuas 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 ntuas, tsis muaj aub ncoog ntuas li. Qhov muag mas daj tag, pw tej tug zoo nkaus li cov aub mob es sawv tsis taus li lawm, tsuas hnov ua ua no xwb. Ces thaum no Nyiaj Toog mam li paub mam li xav kiag tias ub, qhov peb ntuas no ces tej zaum yog peb noj cov nceb ntawd ntag lauj. Ces Nyiaj Toog mus tsa kiag Nyiaj Toog poj niam, Nyiaj Toog hais kiag hais tias, koj niam, koj puas tau lawm? Nyiaj Toog poj niam tsuas hais tau tib lo lus tias, koj txiv, tsis tau lawm. Hais tau tib lo lus li ntawd xwb, tsa kiag ob niag ntxhais, ob niag ntxhais hais tsis tau ib lo lus li. Ob niag ntxhais pw chaw ntawm txaj qhua, Nyiaj Toog txawm kiag hais kiag rau lawv hais tias, li no na, nej nyob twj ywm ntawm tsev teb ntawm no, es kuv khiav khiav mus hu neeg tom zej tom zos tuaj, peb mam sib pab coj sib pab kwv nej mus hoov maum na. Nyiaj Toog txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Toog raws li lawv hais thiab raws li lawv txoj kev xav, ces tej zaum thaum nws noj cov nceb ntawd nws muab ntsws kua txob, ces ntshe cov kua txob ntawd lom cov twj lossis cov taug ntawd los ua cas thiab. Nws tsuas qaug xwb, nws yeej tsis sab tsis ntuav li, nws tsuas hnov kiv pes lees kiv pes lees zoo nkaus li yus diav taub hau ntawd xwb. Ces Nyiaj Toog muab hlo ncauj kev khiav los mus, khiav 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 tau kiv pes lees kiv pes lees, khiav tsoo ntoo los muaj, khiav dawm ko taw ntog los muaj, khiav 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 thaj tsam li ib tav su 10 moos los txog plaws rau tom zos, mas los quaj laug lawv hu zej hu zos hu kwv hu tij ces Nyiaj Toog ces tau kiv pes lees kiv pes lees ces Nyiaj Toog saib ib tug neeg zoo li ob tug neeg ces Nyiaj Toog hais tias, ub, peb mus ua teb, peb de tau ib co nceb los noj mas tsis paub li na. Kuv poj niam thiab kuv ob tug ntxhais thiab kuv tus tub, nws tias nws mus tso quav nws tsis pom los lawm thiab. Kuv ob niag ntxhais thiab kuv poj niam lawv tab tab tom pw tom tsev teb na, lawv mas sab sab tas tas zog li. Kuv kuj noj thiab tab sis zoo nkaus li kuv sab tsis tshua heev, ces kuv thiaj khiav los hu nej tuaj mus saib tuaj mus pab kwv kuv poj niam thiab kuv ob tug ntxhais coj los mus hoov maum lauj. Nyiaj Toog txawm los hais li ntawd rau cov neeg hauv zej hauv zos lauj. Ces thaum no lawv mam txhib tsuj tsuag neeg mus nrhiav cov hluas nrhiav cov txiv neej yawg zog khov kho tuaj mus rau tom Nyiaj Toog thaj teb ces teb deb deb thiab ces lawv tuaj mus txog rau tom teb ces twb yuav tsaus ntuj lauj. Tuaj mus txog rau tod, Nyiaj Toog ob niag ntxhais thiab Nyiaj Toog poj niam twb tuag tag, ib ce twb txhaj tag, yoov mos ntsuab twb pib ya loo le loo le no lawm thiab. Nyiaj Toog tsav los suab quaj, saib saud los yog ntuj saib hauv los yog av. Lub neej txom nyem npaum no tuaj ua liaj ua teb, tuaj nrhiav zoo hav tsuag noj los tseem ntsib txoj kev txom nyem siab txom nyem ntsws thiab. Nyiaj Toog mam nco txog tias Nyiaj Toog tus tub no mam li txhib tsuaj tsuag neeg mus nrhiav. Lawv mus saib ces Nyiaj Toog niag tub tseem tso rawv quav, kuj rig tsis tau rub thiab, twb tuag tib niag tug txhav tag nyob rau nram thaj chaw tso quav nrad. Ces lawv txawm ob peb tug sim phoj sim phoj nqa Nyiaj Toog niag tub los tso rau tom lub tsev teb thiab. Ub, ces thaum no tib sij huam xwb tuag plaub tug neeg. Thaum no yuav kwv los tsev los kwv tsis tau, yuav muab faus los Nyiaj Toog tsis kam. Ces lawv mam li sib hais sib hais sib phoj sib phoj, muab Nyiaj Toog plaub niam tub ntawd faus rau tom teb. Lawv muab Nyiaj Toog plaub niam tub ntawd faus rau tom teb tag, lub roob no lub hav no lawv siv kiag hu tias hav Nyiaj Toog no ntag na. Tam sim no lub hav no mus rau txog rau yav qaum teb nej nug tias hav Nyiaj Toog no, nej yeej tseem paub thiab. Plaub lub quav ntxa ntawd yeej tseem nyob na, tab sis tiaj tag li lawm. Tsuas cov laus lawv thiaj paub nyob rau ntu twg ntu twg xwb, peb hluas niam no twb tsis paub lawm. Ces thaum no Nyiaj Toog rov qab los nyob ib leeg ua yawg ntsuag los nyob dai tus tub hlob. Ces zaj me dab neeg hais tias noj nceb tuag tag tsev kuj los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej mloog tas nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv xwb. Tus mus khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm uas los mloog kuv zaj dab neeg. Ua tsaug, peb mam sib ntsib dua.